Kardom donmarli atum. Lasi nelihin pen pini lethot apor chelong pensi rat athengno kevangji aphan neli ako ning hanglo. Lasi aphrangsi lahenlo, labangso a video along nelihin pen klardak alam pachini ponpe aphrang aphrang. Aphrangsi nelihin pen APHLC kehai akardom pajir ponlo. Kardom. Si lahenlo isi kenangsot alam abangke lalo, je non apor adhu ilitum social media along penang an chethanglo, tumi tumi dik pen sitame ilitum thek ponlonglo, labangso along koson ansi BJP sorkar atum non la rong arlo kelut a-program, je monit atum kedo kesung alam kachethan kachingvai along pipisi lam klang pon ma. Tangte non langdam lonang. Si labangso along kedamtang apor pen sitame nelihin pen pachini ponbomlo, lapen than ponbomlo, je labangso BJP asorkar ke ajat le punon pusitame rong arlo kelutji abidi ke latum eson ma eson ke latum chete varvekji pu abang nelihin pen kepaklang pontanglo labangke. Athema latum kopi alam pensi non rong arlo lutpo, pen rat aphan kopi abidi pensi kepamanghupo, pen koson pensi latum vote ongdung a-vote kosonsi kelongthuji ma atovar abang latum ta kachirilo. Si ajat le punon alam ave onglo, abidi ave onglo amat non abangke rong arlo kelut abangke lake interactions with the people labangso program abangsi ajat le punon labang isi dengponlo. Te dengponlo, dengponlo pusitame ahokpet ke labangso program ke je haladak arat atum kedo kesung kopilo, kopisi kavelo, kopilo kesung nai lapen kopilo non kenangji, kopi koson penlo kepadevelopji, lahai alamsi chingki chethan pon nangji. Bonsitame latum la-an le rong arlo nanglut chok pen nanglitum aphan nangkachechak dopo aphi sitame labangke election nangkelelo, latum ke vote nangkachorek aphan chotlo. Alam abangke don atum labangke manghudun nangne. Pen lahai alam abangke labangke ilitum aphan non election nangleleng ko mane nangkebai-i aphan alam chot. Labangke ahok alamlo. Lasi ako lahai abangke ajat le punon pusitame rong arlo atok ano kadokave monit aphan nangchingki nangchethan nangji pu aphan alam chot. Chingki teng-ai ta nangnelo, chethan teng-ai ta nangnelo. Rat ke a-development, rat akar-i ke lake adon tin ta cholongjun longrep te lasi kar-ilo. Lapulo tangte alangtum council pen a-fund ko-an ma kedo abangke ilitum Sixth Schedule area along aron ateng pen lang chari pon pameno, ST aron pen ST quota kopi kosonsi development nangji ma la lang pon pameno, council authority alanglitum kiba nangji ke. Laso alam lahe. Lasi non abangke alanglitum abangke abidi jat ta avelo, lake rat aphan nangkepamanghupo aphan chotlo labangke. Si ilitum manghudun nangne. Tangte labangso program along chingki chethan a-program denglo, atok ano konane ne konane na ta damlo. To, thik ase, labang choklo he. Isi alamlo. Bonsitame isi alam abangke lalo, koson kopu pen ne la ilitum PGR pen VGR along eviction vek nangji pu ilitum Karbi akhei atum kachesong. Pirthe along ajat le punon lata ilitum kar-i Karbi akhei atum kethe ne akar-ilo lahenlo. Tangte labangso PGR pen VGR along eviction nangji pu ke lake kedamtang apor pensi alanglitum adet chejonglo pen chechaklo. Te council asor ajakong avedetlo mante high power committee kesengthu nangke. Te high power committee sengdet pen anta aphi abang alam kopilo nangkeklangthu ke. Date by date extend bomlo, arni kam bomlo, chak bomlo, dam bomlo, lapusonsi nangman ta pini arni anta eviction un-edetlo. Lasi ajat le punon ilitum a-council ke ajat le punon pusitame ilitum a-council ke lake PGR pen VGR aron re kedo atum aphan ke tharle un-elo lapen tharli haihelo. Ketharliji kalisi ilitum akhei e-ok isivet, ivi isivet a-Karbi akhei atum aphansi pangcham pahon lam latum ke anihu kachirilo pu pudun thukok hangya. Hala abang ko-an ne kachesong Karbi akhei aphan je aning aklong pen amethang aman alanglitum chepavedet pen rat athengno la ilitum ekeng a-op lo sandal pen la amahang chardep sese seset. Jo, lapu-an rat aphan kechematha pen je aron re pen kedo la PGR pen VGR alongle along keche kebi aso atum aphan dak pen eviction vek nangji, plung vek nangji pu kachesong atum aphansi non abang ke anihu kachiri lapusonsi non abang ke pudunlo. Ingcham lapusonsi pudunlo. Lasi ajat le punon donmarli atum, neli ahin pen nangkipuji pu abang ke lahenlo. Je ilitum kedamtang apor pen sitame neli ahin pen ta paklang ponlo je eviction latum abang ke klem haihelo athema latum ke vote bank penak. Vote bank penaklo, lapen la non MLA election nangkeleji ta tebok hetlo, lake plung masi haihelo. Jongsi plungjui pulo tangte ilitum Karbi akhei ke alanglitum ansi karchopo. Archo vekji, neli ta archopo, kadokave ta archopo, nanglitum rat ta archopo lake. Ko-an mas tame Karbi akhei ke alangliphan akengri alongsi lake chardom rippo. Lasi lalo alam abang ke. Si kadokave ta lake chini lorlo. Lasi ilitum non abang ke chardom ta jokloji, archo ta jokloji. Athema eviction si haihelo ke ante. Lalo alam abang ke. Lasi BJP asorkar ke ilitum Karbi akhei Sixth Schedule area along tribal aso atum aphan kachinghonji asorkar kali. Non ateng pulo tangte ilitum aphan nangkipusit, nangkiputot, nangkelangrem lapuson asorkar penanglo lake. Te ilitum labangso PGR pen VGR kachesong along achu chekoi sese seset, chiru sese sese seset ke lake ante lahai ke ilitum ante kachiru tap ma, ichu kachekoi tap ma laho. Te lahai ke ilitum kijui aphan nong keklem ma? La kali. Si labangso BJP asorkar atum nangmathadun thekning, council abitung atum sitame kopi apotsi ilitum aphan lapuson narbok thuronglo Karbi akhei aphan. Lake ilitum manghu meme alamlo. Te alanglitum Karbi kalima ilitum aphan lapu-an nangpuset ke ante. Lake ilitum mathapon memelo. Lasi BJP asorkar ke ajat le punon keche kebe aso atum aphan kepangreng, latum aphan kepangrum asorkar penanglo. Ilitum ST mate ilitum tribal atum aphan abang ke nangkeplung, kheiso aphan ke nangpavirji aphansi bor-ironglo lake. Lasi donmarli atum neli ahin pen kipudam abang ke lalo, ajat le punon ingcham pahon lam anihu kachiri lake alanglitum aphan det le kipu kali lake, ilitum Karbi akhei aphansi ilitum aphansi nangpuronglo. Kachesongvek atum aphan kali lake. Kali mane hala kachesongdet atum aphan chot kali po ba. Kachesongdet atum aphan le, latum aphan chot le kipu kalilo. Ilitum Karbi akhei aphansi lake nangro phruilo lake. Ingcham pahon lam pu lapuson nangkipu-i abang ke lake. Ilitum akhei, Karbi akhei do-an abang ta lake nangro phrui pena. Athema rat apharman si halatum ta kachesong, alanglitum songjapo atum an sita. Ilitum Karbi akhei rat aphansi nangchesongpi pulote, alanglitum aphan kipu mane ilitum Karbi akhei atum anta kadokave angton si ilitum aphan ta nangpupet ateng nangnaklo. Lahenlo. Lasi donmarli atum neli ahin pen kipudam abang ke lalo, BJP asorkar abang lok abangthu ke lake ilitum aphan akeme atovar vanve. BJP asorkar ke non RSS atumsi ruling, RSS atumsi keparting, RSS atumsi council kechari, RSS atumsi non abang ke ilitum Karbi akhei arleng kethe non council along dobom atum aphan ke latumsi control, arimut ke RSS atum alongsi dolo. Lalo donmarli atum. Lasi ilitum kemathadam parsikpik nangji non aphrang alanglitum la interaction with the people labangso a-program kedeng ke la alanglitum ke rong arlo kelutji abidi atovar amatsi alangtum long thekthe ongsi non ke laso program kedenglo. Kedamtang apor pen tame nelihin pen nanglitum aphan pachini veklo, pen pachini pamelo. Je alanglitum kopi alamthe pensi rong arlo lutji ma, lake alanglitum bidi en vekji. Bidi en vekji lake. Alanglitum bidi en vekji. Lasi non nangklang-etlo don atum. Rong arlo lutpo. Te la-an arji keding pen abangke kopi apotlo ante. Rat akesung chininedetlo ma ante. Lalo alam abangke. Te pini arni an tong chini chotlo ma. Election nangliji dokdok tong rat akesung chini chotlo ma. Nangliphan nangmohor ta non election nangliji dokdok to nangpangthekthek chotlo ma. Te kedamtang an apor ke nangliphan nangpangthekthekthedet kopi apotlo. Lalo don atum. Lasi ajat le punon lahai abangke chethan dam ong lam ke ong ongpo tame laso asorkar abangke ilitum next ke pavang nangnelo. Totally. Lasi ajat pen non lake ilitum aphan ingcham pahon lam anihu kachiri pu ephan nangkipu asorkar, a BJP asorkar ke lake ilitum tata bye bye hai hai lake pidet nang latum aphan. Tata hai hai pu nang, pavang nangnelo. Anpar ke bye bye pi nang latum aphan ke. Bye bye nangpo latum aphan abangke toijui nangpo. Pavang masi nangnelo. Ajat non lasi ilitum abangke regional party haihetik abangke ilitum ajat ta dak ke kam klem un-e. Si regional party pusitame akaprek kaprek regional kali, APHLC regional political party nanghaivek nangji alangli J I Kathar sir ke nangkejapon ateng pen abang ilitum klemthip nangji. Lahenlo. Lasi non amat kethek damlong ateng pulo tangte ilitum upgrade pik. APHLC atum abangke upgrade pik lapen ilitum la-an lam chethan dam nang u-elo non abangke. Athema all tribal atum an pusitame ilitum along non vang-etlo, KSO Adivasi kadokave atum anta vanglaplo, non ilitum along a-support pinang an dolo, lapen Boro akhei atum anta vang-etlo, Dimasa, Garo, Naga, Khasia, all tribal atum an ke lake ilitum alongsi do-etlo. Lasi ajat le punon pusitame non abangke kemanghu dam nangji alam asi avelo. Ilitum aphan pangcham pahon lam anihu kachirilo lake pu asorkar abangke ilitum vote pi nangnelo. Totally ilitum zero lo lake. Lasi madu pusitame vote pirinon neli choningrilo. Lasi ilitum APHLC abang ilitum pahaivek lonang alam abangke lalo. Si BJP asorkar abangke chethan dam pulote, lam abangke dopik, ison pen ison, ison pen ison, ako la-an sose do-olang. Tame pini labangso video along abangke neli ahin pen paklang pon-et-elo. Tame hala ison alamthe abang neli ahin pen karjulong pen ning dukpiklo, pen rat aphan ning duk chepaklanglo, pen totally neli ahin pen BJP asorkar aphan condemn lo, neli ahin pen sitame lake totally amatsi condemn lo alanglitum aphan lake nangnelo. Laso sorkar lok thu ke lake vang un-elo, achethe amatsi vang un-elo non ephong ke. Lasi BJP asorkar ke me heno, ko-ansi me ma, ko-ansi keheno ma, lake rat nanglitum le ingsainoi pen rat nanglitumsi chinilo. Lahenlo, neli kipu dam abangke. Lasi ilitum upcoming election ke ilitum nangkelelo. MLA election non prapjin pen nangkelelo, donmarli atum derdelo. Si labangso nangkepamanghuji aphan abangke interaction program la rong arlo kelut, kachingki kachethan laso abidi langno ke alanglitum aphan lake nangkachongthuji aphanlo lake. Pen vote nangkachohanglo. Election ahut vote nangpidun tha pu alam tang pen ningje dakde si non abangke ason ason a development, Orunodoi pen danglok, PM Kisan pen danglok, job card pen danglok, pipi lone lapusonsi penang an dolo, lasi, lason pensi nangbaipo, kaprek ajat ta avelo. Donmarli atum. Lapen ako dothulang nane field jongsi do pute nanglitum along, earth filling la longle kethok, lahai nangpipo puji, ladak lason puji, mate open stage nangpipo puji, nane hemso ketangte dolang pulote to a list enoi, a list nangpithunoi, netum non amat laso abang anke nangpasanctionpo, puji. Jo lahailo, don marli atum lasi akaprek ajat ta avelo, manghu nangnelo. Laso alam si latum ke rui lethot, rui lethotpo. Konane jongsi irrigation do, langteng do punte dak lang nangtengpipo, irrigation dam tengnang, lason lapu pu. Lake election aphrang alanglitum vote nangchoreklo lake. Si la-an chotlo don marli atum, lasi la-an chethan pajirmi dam re nangnelo. Si ajat le punon pusitame upcoming election abangke ilitum APHLC ilitum chepahai veklonang. Non LA along tin an sitame nelihin pen 85% ke ning kethe dolo. Si asap o la non chiklo jon throk, chiklo jon throk throksi pen aphilo pulo tangte ilitum ako lake pumatsi 90% ba 95% ke pumatsi vangjuipo. Si ilitum along tin ta hai vekji lake ning theklong si keme. Si angrup ke-un adim abangke ilitum abangke achak anvetlo. Si lahenlo non BJP atum lam nangkepachobai, lam nangkachongthui along abangke ilitum ludun nangne lapen kroidun nangne don marli atum. Lahenlo pini neli video rat aphan kepaklangpon, pachinipon alamthe ke lapu-an avelo. Lasi kadokave dome thakme, kardom.